On va maintenant parler de la grenade, un fruit que vous utilisez sans doute les unes et les autres. On l'utilise beaucoup dans la cuisine libanaise et syrienne, notamment dans le moutabal, caviar d'aubergine, la salade fatouche, salade de crudités sur lesquelles on parsème des graines de grenade. En Iran, je cite juste le fesenjan, ragoût de poulet aux noix et à la grenade. Mais la grenade, c'est aussi un fruit ancestral, multimillénaire, très présent dans les religions monothéistes. C'est l'œil de Slimane. La grenade est un sacré fruit. Déjà en vogue dans la presse antique, elle est très tôt adoptée par tous les peuples de l'Orient ancien et jusqu'aux Grecs. Avec son galbe ferme et luisant et les myriades de graines juteuses qu'il renferme, ce fruit évoque la fécondité, l'abondance, la prospérité. Chez les Grecs, le fruit incarne la beauté féminine. Quand le Troyen Paris tranche la dispute entre les déesses Héra, Athéna et Aphrodite, pour savoir qui est la plus belle, en offrant finalement ce fruit à Aphrodite. Pour les Juifs, dont elle orne le menu de Rosh Hashanah, le nouvel an juif, ces graines font écho aux 613 commandements contenus dans la Torah. La Bible la range parmi les 7 fruits bénis de la terre promise. Les chrétiens, eux, y voient une allégorie de l'Église, car la grenade porte des graines riches sous sa peau dure. Le Coran la porte au pinacle, aux côtés de la date, du raisin et de l'olive. Il promet aux élus du paradis d'en trouver à souhait. Aux yeux des musulmans, la multitude de graines que la grenade agglutine intimement en un seul fruit et sous une même peau évoque les croyants solidement unis entre eux par une foi unique. Elle est un symbole de l'Oumma, la nation de l'islam. La grenade figure en bonne place dans le blason de la ville andalouse de Grenade, ainsi que dans les armoiries de l'Espagne, où elle représente l'ancien royaume musulman de Grenade, reconquis par les rois catholiques. Et pourtant, le nom Grenade que porte cette ville n'a aucun lien avec le fruit. Il dérive de l'arabe Gharnata, qui veut dire la colline des pèlerins.